Demat! Evit echuiñ ar videoioù gwezlet ar gombinadurez ar gombinadurioù. Petra e andrae, gwellom assemblez. Amañ eo disheñvel ar jeu. Betegen, on eus tennet konneus an urs. Men ma tennom meur a voul war un dro, neus urs bet ken. Penaos konta an niver a zisoc'h o posub neuze. Krogom gant ur skouer. Lakaomp peder boul en urzar a tennom ter an eo war un dro. Pet do are den ober zo. Evit ma vefe essor, kemerom ar boulou unan hag unan, men a dennom ket kont ken eus an urs en disoc'hoù. A greom evel ar gwechou all, klaskom niveri an eo gant ur wezenn. Kemerom ur voul, unan c'hlas da skouer. Kemerom unan all, an iniwer da skouer. An drede a c'hellbez a ruz, un disoc'h an eus, pe du, un disoc'h all an eus. An eilboul a c'hellbez a ruz, ivez, an drede a c'hellbez a du, setu un tred e disoc'h, met pas gwer. An disoc'h glas, ruz, gwer an eus bet dija. En un urzal, an disoc'h kenta eo. Hag an eilboul ne c'hellbez a du. An holl disoc'hoù gant ur voul c'hlas hag unan du an eus skrivet dija. Ar c'hentaboul a c'hellbez a gwer, met gantin e jom nemet un disoc'h an eus ket skrivet c'hoaz. Hag ar c'hentaboul ne c'hellbez a na ruz na du, at kavout a rafem disoc'hoù an eus skrivet dija en en urzal. Echu er wezenn. Bezom dispont, setu c'hwec'h boul. Klaskom kavout an niver a zo areoù da gemer tri an eo war un dro. Ar wechman ne displegen ket penaos sevel ar wezenn, met kalz luziettor eo. Ez e konta an niver a vrankoù, met penaos jedi an eo evit gelou do lekaz an disoc'h. Un tamm skleror eo ma vez niverennet ar boulou, met gant livioù, gant sifrou, pe gant an daou, e jom diez. Penaos kavout an niver a zo areoù da den a terboul e touez en, dreiz live an darn vrasa eus a lise idie eo. A gwasor eo ma klaskom kavout an niver a zo areoù da den a peboul e touez en. Var a seblant n'om ket chikouret kalz gant ar gwez, hag a ben a fin ne ket souezus. Gant ar gwez e vez tennet kondus an urs, ne glot ket mat gant pez a glaskom. Padal, emañ o morvon a gemer arpouz a labour gred an eil video gant gwez. At kemerom ur skouer simploc'h, ten a terboul e touez peder. An holl a renk a manchou neus kavet dija. Da lavar oude, an disoc'hoù gant an urs. Klaskom bremañ en em zizober diouz an urs. Kemerom an disoc'h kenta, a kavom an disoc'hoù kevatal pa ne vez ket tennet konneus an urs. Da lavar oude, an disoc'hoù gant ar memes niverou, pe ar memes livioù. Setu ibodet assemblez. Greom ar memes tra evit an el disoc'h, setu c'hwer disoc'h all bodet, a greom ar memes mod gant an disoc'hoù a jom. Setu ni gant pevar disoc'h e l'er pevar war nugen. Pep-tesk a c'hwer disoc'h, ma tennom kondeus an urs, zo kevatal d'un disoc'h epken, ma ne dennom ket kondeus an urs. Neuze. Evit en em zizober diouz an urs, a jedi an niver a gombinadurioù, neus nemet rannañ an niver a renk a manchou dre c'hwer. A pera c'hwer? C'hwer zo an niver a zo areoù da renk a terelfen, da lavar oude an niver a bermutadurioù. Gelou da reomp skrivañ ar formulenn ep faktorelloù pe gant faktorelloù. Lakaomp enni formulenn an a renk a manchou, ken derc'hel a ran gant an daoustum. A simplaomp. A golekad ar formulenn ne ket gwallziez. Gelou da reomp no tennañ an niver a gombinadurioù e gise, mod koz, gant en an niver olleg a elfennoù entrañ, a pe an niver a elfennoù tennet enner. Pe mod nevez, gant en enner a pe entrañ. Greom un diveradenn. Pa vez tennet war un dro pe elfen e touez en e komzer eus kombinadurioù. No tennet e vezon e tre briatennoù. Diouz o areen o deus. An urs ne gont ket, neus adwech bet. A setu ar formulenn an eus kavet evit pe elfen tennet e touez en. Diouz skouer evit echui, da genta a loto mod koz. Evit leun a urgell e ranker dibab c'hwer niver e touez naoa daou-ugent. An urs ma vez dibabet an niverou ne gont ket. A red eo dibab niverou disheñvel. Neuze, evit jedi an niver a gelioù posub,
neus nemet ober gant formulenn ar combinadurioù. Tost pe varzeg milion a zo areo den ober zo. Un tamm disheñvel eo al loto en estum a vremañ. Red eo diba pem niver e touez naw a daou-ugent hag un niver e touez dek. An niver a zo areo da ziba pem niver e touez naw a daou-ugent a c'hellom jedi. Tost ar memes trag al loto mod koz eo, gant ne beutor a zisorc'ho. A dek doare da ziba ben niver etre unan a dek zo evel just. Met petra ober gant an daou niver an eus kavet. Savon meur wezenn. Da genta ar pem niver dibabet er gel. Evel just ne c'hellom ket tresat tost daou vilion a vranko. Goude e tibabon an niver etre unan a dek. Evit jedi an niver a vranko neus nemet lies kementi an daou zisor an eus kavet. Hag egiz se, an eus jedet an niver a zo areo da zibab an nivero e loto mod nevez, ouzhpenn 90 milion. Non ket sur e roio dezho c'hoant da c'hoari el loto. Met da nebeutañ an eus gwelet, a listennoù, an arunk a manchoù hag ar combinadurioù. Echu an euliad videoioù divarbenn ar combinadurez. Neuze, ken ur vechal en ur video all. Ken a vo.